On 15 September 2023, the Chief Executive Member of the Khasi Hills Autonomous District Council, Panyat Singh Siem, along with the MDC of Jirang and also Executive Member of the Council, Victor Rani, the MDC of Mausan Ram, Alvin Saukme, and enforcement officers of the Council had personally inspected the shops along the highway at 13th Mile Bernihat in Ribhoi District to check for possession of trading license by non-tribal owners. During his visit to the area, the CEM of the KHADC ordered for closure of 46 shops whose owners violated the United Khasi Jaintia District Trading by Non-Tribals Act 1959. अभी बंद करेगा, बंद करने का टाइम तुमको पैसा नहीं होगा, तब खुलेगा। जब कागज के क्या लाइसेंस हो गया तब खोलो, नहीं तो बिना लाइसेंस नहीं करेगा। लाइट के क्या सब ऑफ करो, बंद। Nalatar suka itu nalatar. Nalatar suka. Tutup aja. Bang, saya nak. वो पास क्यों बने itu? Minerals क्यों रहेगा? Kayak itu का राधा minerals. राधा मिनरल्स। हम लोग तो खाली गाड़ी का काम करते हैं ना। कौन तो आपका आप लोग का गोडाउन गोडाउन नहीं, इधर में रहता है, गाड़ी का काम करते हैं, मैकेनिक। हम लोग भाड़ा है? हाँ भाड़ा। हम लोग वो दुकान नहीं है, खाली काम करता है। क्या गाड़ी ऐसा मफत में बनाता तुम लोग? नहीं नहीं, पैसे से बनाता है, काम करता है। जैसे गाड़ी खराब होता है ना, नहीं बंद करने होगा, तू बंद करने होगा। Jorobat dan Kinarok, sama iwas pendidikan itu pergi kontes lagi ke sini, tiba try buka, tiba show buka. Jadi saya katakan ini dong kasih imkan try dipat selama dan kapan berkai berkreat dan kampai dan license berkena. Kami halo. Saya para cuman mang dia tanya dia. Rokok. Kenapa nih? Iya kan nih. Thằng pan này. Mentah kesini nak kalian ke Executive Committee juga Khasi Hills Autonomous District Council haringkat bagi EM Gijongi bagi trup Iba Victor Rani belong local MDC juga Jirang Constituency ringkat bagi EM in charge juga Revenue Iba Alvin ringkat bagi officers bagi licensing officers ke enforcement superintendent di staff juga District Council nila one year bentang segi finish po Bernihat hadu hami po Khanapara kadao kajingwan kajongi kadai halor ki saupun riu tuli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kisla jongka council katkum ka United Khasi Jaintia Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act. But kini kisau pun real terligi bukan di bala long try deki bom de ki kasi kila penya ikan dikedukan telah bunsnem. But nakalian ke council kelalap ikini dang kinjat benai menta dang arbenai. But nila shim iki kerteng ki jongki. But kat kum ki kendon an la ai bor ingi nila pha iki notice iki banwan ni syak council
anda lapha kabaningkong la aipor ki klemon mi kabaaru la aipor ki klemon mi badai halor kata kabangi lapha e closure notice ru mentasni daladi ilawan ban khang no ya baro kini ki sapun ru kali ki dukan apa bernihat ki bakun thuk nadu khalai mer khat saw khat san mer but ngasro ban penpau kajing ai kumplay ka berterbang na kalian ka executive committee yaki samla ki jungi ki batang syutip baga executive committee kan wan her ban kendra trading license shekini ki border area na kalian jungi lawan senran lang dang sedap ne bat nadu nang tena po bernihat joroba adu ni kana parangi lapun spa teli ki dukan klem ki kon islam de bat ngelabatha yaki officers badipet yakani gajaka bakin I notice lut yang baru hai bakin hapan penbiang kot selatan hapo hitayo bat hadu mentani la pak khang chui kini bukan kat bakin patla penbiang kot selat dan nak kalian jungi ngin yai budin nak kementar kenika isu jongka trade license namar ba ya kajai benriu khasi menta ngai bala sedang ban syahyam ma hak khai ke pateng namar takadau ngi don kam ben penklaim yang sahih sian ka khai pateng para khasi ki jungi namar takadau lingba kenika jingle na kalian ka executive committee net scam kanang I min sim pat ikitugi samla ki jungi ki ba don sub let's say ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ba fair hak kam khai ki business bakin wan bentur syakmat ban yo ban shim ban kini biang ikini ki business ki ba kilale ki ba kerja beliau